Ini kabel spiral asli Nissan X-Trail T31. Kabel spiral banyak sekarang, beli di toko oranye apa toko hijau, cari aja kabel spiral. Kalau udah ABS-nya kelap-kelip, udah ini nih kalau ABS-nya kelap-kelip pakai ganti ya, ini aja ganti sendiri aja guys, gampang ya, ganti sendiri gampang. DIY, do it yourself, yang penting berani. Oke.